Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Mampus lo, mampus lo, mampus. Rasain lo, gue pecahin biji lo. Rasakan ini, rasakan itu. Wah, kakak. Iya, putaran kagak jelas banget ya. Kayak status gua sama dia kagak jelas. Dikasih skater 3 mulu dari tadi. Dikata calon presiden kali 3. Mentang-mentang gua habis maksin, pola jadi jelek banget ya kayak muka gua. Padahal mah duit maksin habis buat depo-depo juga. Kalah penasaran, menang keceplosan. Sungguh kejam dunia pesalotan. Berharap depo banyak, bakal DP banyak. Gak taunya utang nambah banyak. Nyesel banget duit maksin gue depoin lagi. Ujung-ujungnya habis dah. Di mana keadilanmu admin slot? Jadi penasaran lagi deh gue. Aduh, biji saya tinggal satu-satunya, dipecahin juga. Tega banget mengkau, malah linu banget ini. Si Meng, ngapa itu lu jarang ngangkang begitu? Kayak cewek habis digenjot lu. Gara-gara mengkau sama Mang Toing. Itu, makanya Meng, jangan ngeburin orang mulu. Pakai jual nama gua lagi. Bilang kalau gua ulang tahun. Rasain lu, perbuatan lu. Abis ah, saya kalau main slot ada Mang Toing rungkat mulu. Dia kan manusia pembawa rungkat. Mang, Amang Sungkem masih ada saldo lagi kagak itu? Saya bayarin lagi ya. Tapi bayarnya entar kalau saya maksuin. Saldo, biji lu 3. Saldo gua habis, Meng. Lah, kan lu habis maksuin, Mang. Itu mah tadi pagi maksuinnya. Tapi gue depoin lagi. Gue pikir depo gede bakalan DP gede. Ternyata kagak, Meng. Mana habis saldo gua. Yailah, lagian abis maksuin mah aturan tahan dulu, Mang. Pakai akal dong, main slot jangan pakai nafsu. Si Meng, emang lu kira orang main slot punya akal? Orang yang pada main slot mah udah kehilangan akal, Meng. Iya juga ya. Ya udah ah, kalau gitu saya nyari saldo sama yang lain aja. Males saya nemenin orang rungkat. Lagian siapa yang mau minta temenin? Sana lu pergi. Nyari saldo kemana ya? Nah kan buka GG ya kontara. Gua ke konter Nakam dulu dah. Kali aja buka dia. Lai, abis tahun baru kita kudu cari kerjaan baru, Lai. Cari bini baru, cari yang baru-baru. Lah, lo kira lebaran semua kudu baru? Emang lo mau begini aja sampai tua? Bini kagak, kerjaan kagak. Ntar kalau lo mati, kagak ada yang doain, Lai. Gue juga pengen dan punya bini baru, kerja baru. Tapi apa boleh buat? Kita hanya bisa berdoa dan berusaha, tapi Tuhan yang menentukan. Usaha apaan lo? Tiap hari kerjaan lo rebahan ngopi, ngerokok. Rebahan, ngopi, ngerokok. Mau berak dah. Gue juga ogah deketin lo. Gordon, lo dengerin ya. Duit mah gak usah dicari. Biarkan dia datang sendiri. Tulayudin, emang ada duit jalan sendiri ke rumah kita? Terus ngetok-ngetok pintu? Ada, Den. Ntar juga dikit lagi duit nyamperin ke rumah kita. Ntar duitnya ngomong dah. Jangan lupa ya pilih pasangan nomor sekian. Kalau kita menang bakalan anu, bakalan itu, bakalan begini, bakalan begitu. Berak di plastik. Maksud lu duit partai? Nah, itu lu paham. Kak. Ya juga ya. Biasa, kalau mau jadi mah bagi-bagi duit. Kalau udah jadi mah bagi-bagi kebijakan yang kagak masuk akal. Kak. Ups, bukan saya yang ngomong ya. Betul sekali itu, Den. Pas banget ada Bang Golden. Ngapa, Kem? Lu nanyain gua? Mau bagi duit lo? Paling juga mau bagi kesengsaraan. Sungkem mah kagak ada sejarahnya megang duit banyak. Sembarangan lu, Mang. Gue dulu pernah megang duit berjuta-juta, Mang. Waktu gue masih jadi lekong. Lah, lu pernah jadi lekong, Kem? Pernah, Mang. Tapi itu kan dulu. Lagi masih jadi orang miskin. Emang sekarang lu udah kaya? Makin miskin. Tawa mulu lu, Mang, kayak orang gila. Ngomong-ngomong, lu ada saldo dana apa, Mang? Tuh kan, apa gue bilang kalau sungkem kagak jauh-jauh dari saldo dana. Kem, ternyata hidup lu hancur bukan karena wanita, tapi karena saldo dana. Kakak. Gua kagak nanya lu, Mang. Gua nanya Mang Golden. Lu punya saldo dana kagak, Mang Golden? Kagak ada, Kem. Kalau ada mah, ngapain gua kasih lu? Buat gua aja sama songkong. Lagian ngisi saldo aja ke konter. Kalau di konter nggak bisa ngutang, Mang. Kalau sama lu kan bisa ngutang. Oh, jadi lu niatnya mau ngutang? Bisa-bisanya lu minta saldo dana tapi kagak megang duit. Ajaran siapa itu? Kalau penjudi kan emang begitu, Mang. Minta saldo dana aja dulu, ntar mah bayarnya belakangan. Itu kan yang banyak terjadi di negara kita sekarang. Kayak nggak pernah main judi aja lu, Mang. Kak, bener juga lo. Kem, makan tai kuda. Terus gimana ini saya, Mang? Lah, gimana apanya? Saldo dana, Mang. Pikir-pikirin juga lah, Mang, saya. Buset dah, kenapa jadi gua disuruh mikirin lu? Gini aja, Kem. Lu pernah minjem di pinjol kagak? Kagak pernah, Mang. Saya kagak ngerti pinjol-pinjolan, Mang. Nah, pas banget. Kalau lu rungkad, pinjol solusinya. Tapi saya kagak ngerti, Mang, pinjol. Tenang aja lu, gue yang jokiin. Kayak balapan motor ya, pakai joki segala. Zaman sekarang emang serba joki, Kem. Lu mau gak nih? Mumpung data lu masih seger ini. Mau, Mang, saya. Tapi cair kagak nih? Tenang aja, kalau joki sama gue mah udah pasti cair. Cuma modal nengok kanan kiri, ngedip-ngedip, mangap-mangap, cair dah. Data busuk aja, cair sama gua. Ya udah, Mang, saya mau dah. Ya udah, ambil KTP lu gidah. KTP doang, Mang. KTP, KK, surat dokter, surat keterangan tidak mampu, sertifikat tanah, BPKB motor, sama foto 4x6 2 lembar. Buset, banyak amat, Mang. Lagian nanya mulu lu. Udah bawa KTP lu sini. Ya udah, Mang, saya ambil dulu ya. Emang lu yakin cair pinjol, Lai? Sekarang mah susah pinjol, soalnya banyak yang pada galbay. Siapa tahu cair. Lumayan, Den, ada komisinya. Iya juga ya, buat masuk ngongkongku, ngongkongmu, ngongkong kita semua. Itu yang gue maksud. Udah, lu foto sama KTP, Kem. Oke, siap. Ditolak, Mang. Katanya coba lagi bulan depan. Coba aplikasi rupiah lambat. Oke, siap. Ditolak lagi, Mang. Muka lu kali, Kem, kurang ganteng, kak. Jadi pinjol kagak percaya. Emang saya jelek banget apa ya? Katanya saya ganteng, Mang. Itu kan katanya lu, bukan katanya gua. Kak. Coba lagi lah di aplikasi kredit bego, Kem. Oke, Mang. Wah, ditolak lagi, Mang. Gimana ini, Mang? Udah tenang lu, coba aplikasi ada kamu. Oke, siap. Ya, ditolak lagi, Mang. Kok ditolak mulu ya, Mang? Emang begitu, Kem. Gagal, coba lagi. Gagal, coba lagi. Pokoknya sampai muka lu tipis. Coba aplikasi aku nggak laku-laku. Oke, siap. Nah, ini diterima, Mang, nih. Tuh, apa gue bilang? Ibarat kita mancing, bawa pancingan 5. Masa iya salah satu kagak ada yang kena? Mustaqim. Buset, Mustaqim. Mustahil kali. Yaitu Musjamil. Dapat berapa Kem itu? Limitnya ada 3 juta, Mang. Udah tarik semua. Jangan disisain. Kesempatan kagak datang berkali-kali, Kem. Tapi ntar didatangin ke rumah nggak, Mang? Kalau kagak bayar. Kalau didatangin desa pinjol, suruh hadepin gua. Gua yang ngadepin. Tenang aja lu. Tenang aja lu, Kem. Tolayudin kan penakluk DC pinjol. Bener ya, Mang? Lu yang tanggung jawab. Iya bener. Udah cepetan tarik. Tunggu apa lagi? Oke deh, Mang. Saya tarik nih. Nah, udah masuk nih, Mang, 3 juta ke rekening saya. Cepet banget ya masuknya. Itulah kehebatan teknologi, Kem. Makin cepat, semakin disukai. Udah yuk, kita gesek ke ATM. Pembagiannya gimana ini, Mang? Bagi rata aja, Kem. Sejuta-sejuta. Kan pas 3 juta. Ya udah, tapi bener ya, lu yang tanggung jawab, Mang. Lu tenang aja, Kem. Apapun yang terjadi, gue siap berada di garda terdepan sama Golden. Betul itu. Pokoknya mah 86. Ya udah, ayo kita gesek, Mang. Waktunya Hongkongmu, Hongkongku, Hongkong kita semua.